Thapelo ya tšatši ka tšatši. Alleluia. E re go tsoga mo mesong goba mosegareng a letšatši goba thapama ge tšatši le dikela goba bošego pele o robala o rapele thapelo ye. Modimo wa gago o tla go kwa, o tla phethagatša dikgahlego tša gago. O tla kwa o thabile mo pelong ya gago, o tla kwa o imologile, o tla kwa malwetši a gago a fedile ka mokana ga ona. Alleluia. Modimo ntate ke khuta ka wena, o mongwe wa ka, o mophološi wa ka, o legae la ka, o lerumo la ka. Kabelo ya ka e dula e le ya ka wena morena. O dula o lehleng ga ka nako tšohle. Pelo ya ka e thabela wena, ntsebiše mmila wa bophelo. Phološa moya wa ka o bone seetša ka nako tšohle. Ke seke ka phelela tša lefase, ke phelele tša semoya. Alleluia. Ntlatše ka moya o mokgethwa, mphe lethabo, khutšo, lerato le kwano ka nako tšohle. Pele ga gago go tlala lethabo, menate le tše botse di seatleng sa gago se setona ka nako tšohle. Thetša sello sa ka nako tšohle. Thapelo ya ka o e sekegele tsebe, molomong wa ka go se tšwe maaka goba maroga. Lekola pelo ya ka, o nthuše morena, ke ile ditsela tše šoro. Dinao tša ka di ganelele mehlaleng ya gago, maoto a ka a se thekesele. Modimo wa ka ke bitša wena, gobane ke wena o nkarabago. Ntshekegele tsebe o kwe seo ke se bolelago. Bonagatša matete a dikgaogelo wena mophološi wa ka. Ntote o ntšhireletše manabeng a ka, o mphihle moriting wa diphego tša gago. Alleluia. O nthuše morena, ke se bolele maikgantšho. Morena ge manaba a ka a nrera, ba ntlhola, ba mfoša ka marumo, anke o nanoge, o gahlane nabo, ba felelwe ke maatla le mano a mabe. Hlakodiša bophelo bja ka, mmele wa ka le moya wa ka diatleng tša ba babe ka lerumo la gago. Morena o lerato la ka, o maatla a ka, o lentšu la ka, o sebo sa ka, o thaba ya ka ye ke e botilego, o kotse ya ka, o lenaka la go ntwela, o botšhabelo bja ka. Alleluia. Amen.